Ah, ah, oh, oh, già ne te ne passa. Ehi, Milano, se quando ci dici a mamma ti ha chiamato la coazza sotto, ti tengo già la voglia, cazzo. Prendi la quarta, così ce lo mettiamo in mezzo alle gambe. Gli facciamo succedere il nostro pisello alla grande. E chi ne pila, e basta, pigliamo. Lo sto pigliando, dai. Fammelo un pochino. Solo un pochino. Mi fatto fa tardi, ma chi ne merda, pozza passare guai, vattene mamma qua. Vabbè. La macchina non è proprio buona però, eh. Fammelo un pochino. Sì, sì. Fa solo un po'. Guarda, ma vuoi che stai facendo? Non è che mi volessi mettere un cazzo in culo, tengo la voglia, ma metti, ma mo, ma non me rompo il cazzo, sei occupato, ma fai sega, quando qua. Fammelo un pochino. Ok, Fammelo ok. un pochino. Oh, ma me la dice quando mi vuoi mettere un mucco o quando ti chiedi sighe, perché così ti accontenti, metto subito a corpo cosa affinché ti faccio godere la vita e ti faccio venire proprio la voglia da me. Oggi fammelo un bocchino, serve proprio una voglia, non vedo l'ora che si viene stanotte, perché così non come già metto da tutte parti che la tocca le mani, quando sti foto mi fanno la voglia. Ma tu mi fai un bocchino, ricordati che la bocca deve essere ben pronta, perché mi fare un bocchino, non deve essere leggera, deve essere pesante, capito? Pure pesante. Ma ci tengo proprio una voglia stanotte mia, che sono casa per tutte parti, e tu te la sentite, la setta sta solo zitta, e a discutere con me. Non si spacco pure, tu le apri la bocca, coppa, e te la gioca sangecchia, buona che tiene. Guardate, voglio oggi ho fatto una lista, allora stasera ci metto a mangiare. Prima incomincio per la bocca, poi ci metto per culo, poi se poi ci metto pure in orecchia, così ci faccio sentire meglio. Allora poi ci metto una moto in culo, un mucchio in la festa, per tutto parte, mi faccio fare una sega che in mano, poi mi sega la bocca. Fine mi fa, ma già come me la già fa stasera proprio, come sa da fa, perché tengo la voglia, ci fa la tutto in bocca. Era giusto, come però dovessi pensarci tua moglie, perché dovremmo godere anche noi dalle parti nostre, dei nostri cazzoni, proprio. Giusto, come dovresti pensarci la tua moglie, perché dovremmo godere con il suo culone. Hai ragione. Volate così, il mio cazzo è pronto solo per entrare nel suo culone e se permettete ora vado a fare sesso anale orale, ci vediamo amici, alla prossima cari miei. Forza Poli, dai poli, poliziotto, succhiami il cazzone, è una gran voglia, amico mio. Penso che sta papà, però fammi un buchino, mamma, ma mettimi a casa. Ah, fammi un buchino, mettimi la macchina in gola, ma ah, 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 mi piace in gola, ah, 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 mi piace tutto in gola. Chiamato spannate, che adesso mamma. Eccomi, arrivo, c'è qualcuno che me lo vuole succhiare, io ho proprio una gran voglia. E dai, oh, ma non te ne andare, se rimani qua vi farò mettere la mia bocca sul tuo pisello. Ma che stai pensando fa? Dobbiamo venire a casa, che io te la da mettere in bocca e tu me la metti in bocca invece alla cazzo e tu. Mi spiace, ma ho voglia di leccare tanti cazzi. Ah, ah, leccamela. Ah, ah. Perché la padre è rimasta là, si fa mettere un cazzo in culo, invece veniva a dormire con ci sono. 'e No. Non ti preoccupà, mammà, ma mo faccio mettere in culo a me. Non ti proprio preoccupà perché ti faccio le la vita. Ma perché non ho voluto mettere un cazzo in culo? Eppure è bella e succosa, come si deve. Ah. Ma che oh, cazzo 'e padre è ancora più succosa la tua, è grossa, è succosa, è succosa, è grossa, è proprio grossa, è bella, sai. Capite, ma? Oh, ma vieni a casa, non mi addurà, perché qualcosa viene a casa, non comincia a mettere in bocca e tu ti senti tutto piacere, non ti proprio preoccupare che la situazione tua non si più in culo a me, vieni a così a casa mia, ci Ma mettiamo perché tutto tu, in papà? bocca. Non sei buona proprio, sotto non dire più un cazzo che funziona come una volta. Non dici sti cose, che ti cazzo più grosso lo tuo, e ti metto pure in culo a te e ti piacerà, o vera, ma lo metti in culo e in bocca, una puttana succhia cazzo. Se non preoccuparti di questa situazione, tanto il mio cazzo si indurisce sempre nel tuo culo e te ti piace un sacco, grande puttana, che tu ricchi come quello che è una succhia. Oh, cioè, come vuoi che il mio cazzo si indurisca se non riesci a mettere la bocca sopra? Quindi fammelo indurire perché te lo meriti di avere in bocca e in culo. Quindi abbassa le mutande e mettitelo tutto in bocca, cara maggio mio, succhiamelo tutto. Vai, succhiamelo tutto. Ecco parti, io ora inizia a succhiartelo fino a tutta la punta e fino a scendere in basso. Vai. Vero, dici sul serio. Ah, sì. Sì, io ora abbasso e metto la bocca sopra. Vai, succhiamelo allora una gran Tranquilla, te lo faccio subito, Sì, questo grande grazie. buchino con la bocca. E muoviti allora, non